Ko eni ko e tangataʻeiki eni meʻa mai, Matapā. Please. Morning, Tei. Tei, yes. Come over here. Yeah. Pea ko ia, ʻoku feʻulufi ʻaupito e nofo, ko e mālohi e ʻofa, ko ʻene hulu ni ʻi hotau lotolotonga, ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he tapa kehekehe ʻo e moʻui, ko ia, ʻe ʻikai fakasiʻisiʻi, neongo ʻetau masiva. Pea ʻoku ʻikai ʻuhinga e live stream ʻi he ʻaho ni ko ha meʻa ke nima mateke ai e fāmili. ʻIkai ʻaupito. ʻOku ʻuhinga pē ia, ʻe afeitaulalo ʻa e ʻOtua. Ko hai te ne lava ke lōmekina? ʻOku mapuna hotau loto, hangē ha moʻunga afi, ʻa e māfana. Tala ki he mātuʻa, ʻa e mātuʻa. ʻA e fakaifo tama. ʻOku hāmolofia. Tau lave ai kitautolu. Kāinga, fāmili, mo e fānau, mo e fanga mokopuna. Ko ia, ʻe ʻikai lufilufiʻi ʻetau fiefia he ʻao ʻo e ʻOtua. Mo e fai meʻa lelei. Maʻana. Naʻa ne teu. He kiʻi Lalomaka, mo e kiʻi tefitoʻiʻakau. Naʻe tafetafe mei ai ha vaitafe lahi. Taʻe faʻa matamate. Ko ia pehē ai ʻa e tā mo kapui. Telia ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni. Meʻa ʻa houʻeiki, ngaahi matāpule, ʻulumotuʻa, ngaahi maama, kae ʻumaʻā e fānau, tau heni. Ko e hokosia ʻe Lehopoame Toʻatoʻaonevai hono taʻu 95. Pea ko ia, ʻa e tā mo kapui he ngalu ʻea ʻi he tangataʻeiki Palesiteni mo e siasi, potu kotoa pē naʻe fai ai tau mo fakalekesi. Ke tau kei mātākoloa, māfao, ʻo tau kuku māfimafi ʻo e ʻOtua. Mālō ʻaupito. Ke tau kamata. Ko e 500. Lima. mita nounou, mo e 505. ʻEiki Māfimafi, ko e Tauhi Lelei, ʻoku mau ʻunu atu ni ki homau ʻEiki. Ko e 505 mita nounou, hiva, lotu ki hotau ʻOtua. ʻEiki Māfimafi, ko e Tauhi Lelei. ʻOku mau ʻunu atu ni ki homau ʻEiki. ʻEiki Māfimafi, ʻoku mau ʻunu ni ki homau ʻEiki. Mau fiefia ʻi ho ʻaloʻofa. Tali e fononga ʻi he hala toafa. Pea mau fiefia he tauhi ʻi hala toafa. Te u vikiviki au ʻi kona ʻi hoʻo ʻofa Sīsū. ʻIo, ʻio, ko e. Talo ʻi hoku ʻaho, ko eni kuo u hao. Ke tau fakamālō. He ʻofa kuo hoko. Talo ʻi ʻaho, ko eni kuo u hao. ʻIo, ko e. Neongo ko e fē, ko e hao, ko e Ngaahi lēsoni. Ko e ngaahi lēsoni eni naʻe fili pē ia ʻe he tangataʻeiki. ʻA ia ko ia ʻoku kei tauhi tuʻu maʻu ʻaki ia hono ngaahi ʻaho. Talu mei hono 90. Ko e Saame 23. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi ngoue lau maʻuiʻui. ʻOku ne tataki au ki he veʻe vai ʻoku tafetafemālie. ʻOku ne fakamoʻui hoku laumālie. ʻOku ne tataki au he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni koeʻuhi ko hono huafa. ʻIo, neongo ʻeku ʻeveʻeva he teleʻa malumalu ʻo e mate, heʻikai te u manavahē ki ha kovi. He ʻoku ke ʻiate au, ko ho vaʻakau mo e tokotoko ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu ʻa e keinangaʻanga maʻaku he ʻao ʻo hoku ngaahi fili. ʻOku ke paniʻaki hoku ʻulu ʻa e lolo, ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. Ko e moʻoni, ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa pē ʻeku moʻui. Sihova ʻo Lauikuonga. Ko e Saame 121. Ko e monūʻia ʻo e kakai ʻa kinautolu ʻoku falala ʻi he maluʻi ʻe he ʻOtua. Te u hanga hake hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻa ia ʻoku haʻu mei ai ʻa hoku tokoni. ʻOku haʻu ʻa hoku tokoni meia Sihova, ʻa ia ʻoku ne ngaohi e langi mo māmani. ʻIkai tuku ʻe ia ke hiki ho vaʻe, ko ia ʻoku ne tauhi koe, ʻe ʻikai tulemohe ia. ʻIkai ko ia ʻoku ne tauhi ʻa ʻIsileli, ʻe ʻikai tulemohe ia pe mohe. Ko Sihova ko ho tauhi, ko Sihova ko ho fakamalu ia ʻi ho nima toʻomataʻu. ʻE ʻikai taaʻi koe ʻe he laʻā ʻi he ʻaho, pe ʻe he māhina ʻi he pō. Fakahaofi koe ʻe Sihova mei he kovi kotoa pē, te ne fakamoʻui ho laumālie. ʻE tauhi ʻe Sihova hoʻo ʻalu ki tuʻa mo hoʻo liliu mai, mei he ʻaho ni pea taʻengata. Ko e Saame 103. Ko e kinaki ke fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻene ngaahi ʻaloʻofa. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie. ʻOua naʻa ngalo ʻene ngaahi meʻaʻofa kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne fakamolemole hoʻo ngaahi hia kotoa pē, mo ne fakamoʻui hoʻo ngaahi mahaki kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne huhuʻi hoʻo moʻui mei he fakaʻauha, ʻo ne tataki koe ʻa e fai manavaʻofa mo e ʻaloʻofa ongongofua. ʻA ia ʻoku ne fakamākonaki ho ngutu ʻi he ngaahi meʻa lelei. Ko ia, tupulaki ho talavou ʻo hangē ko e ʻīkale. ʻOku fai ʻe Sihova ʻa e māʻoniʻoni mo e fakamaau kiate kinautolu kotoa pē ʻoku fakamālohia. Naʻa ne fakahā hono ngaahi ngāue kia Mōsese, ʻene ngaahi ngāue ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻOku manavaʻofa mo angalelei ʻa Sihova, faʻa kātaki mohu ʻi he ʻaloʻofa. ʻE ʻikai te ne valoki maʻu ai pē, he ʻikai tukutāmaki ʻo taʻengata. Naʻe ʻikai fai ʻe ia kiate kitautolu ʻo fakatatau mo ʻetau ngaahi angahala, pe totongi kiate kitautolu ʻo fakatatau mo ʻetau ngaahi hia. Ka ʻe hangē ko hono māʻolunga ʻa langi ki māmani, ʻoku pehē hono lahi ʻene ʻaloʻofa kiate kinautolu ʻoku nau manavahē kiate ia. ʻOku hangē ko hono vā mamaʻo ʻa e potu hahake mei he potu lulunga, ʻoku pehē hono mamaʻo ʻene ʻave ʻetau ngaahi angahala ʻiate kitautolu. ʻE hangē ʻoku manavaʻofa ʻa e tamai ki heʻene fānau, ʻoku pehē ʻa e manavaʻofa ʻa Sihova kiate kinautolu ʻoku nau manavahē kiate ia. He ʻoku ne ʻiloʻi hotau anga, ʻoku ne manatu ko e efu pē kitautolu. Ko e ngaahi Saame 133. Vakai ki hono lelei mo hono fakafiemālie ʻo e nofo fakataha ʻa e kāinga ʻi he feʻofoʻofani. Tatau mo e lolo mahuʻinga ki he ʻulu, naʻe tafe hifo ʻi he halakava, ʻio, halakava ʻo ʻĒlone. ʻAlu hifo ki he kapa hono ngaahi kofu, ʻoku hangē ko e hahau ʻo Heamoni. Hangē ko e hahau naʻe tō ki he ngaahi moʻunga ʻo Saione, he naʻe fekauʻi ai ʻe Sihova ʻa e monūʻia, ʻio, ko e moʻui taʻengata. Ko e Saame fakaʻosi, pea fai leva e hiva ʻa e fānau ē, teuteu hoʻomou hiva, ko hoʻomou hiva fakafiefiaʻi ʻa e tangataʻeiki ʻa Lehopoame, kau lau atu ʻa e Saame fakaʻosi. 139 e ngaahi Saame. ʻE Sihova, naʻa ke ʻahiʻahiʻi au, kuo ke ʻiloʻi au. ʻOku ke ʻiloʻi ʻeku nofo hifo, mo ʻeku tokotoʻanga. He ʻoku ke ʻiloʻi hoku hala kotoa pē. He ʻoku ʻikai ha lea ʻi hoku ʻelelo, ka kuo koe Sihova ʻoku ke ʻiloʻi kotoa pē. Naʻa ke kāpui au ʻi hoku tuʻa mo hoku ʻao, ʻo ʻikai te u fakalavaʻi ia. Te u ʻalu ki fē mei ho Laumālie, te u hola ki fē mei ho ʻao? Kapau te u ʻalu hake ki he loto langi ʻoku ke ʻi ai. Kapau te u ngaohi hoku mohenga ʻi heli vakai ʻoku ke ʻi ai. Kapau te u toʻo mai ngaahi kapakau ʻo e pongipongi, pea nofo he ngaahi ngataʻanga ʻo e tahi. Tataki foki au ʻe ho nima, pea ki ho nima toʻomataʻu te ke puke au. Kapau te u pehē ko e moʻoni ʻe ʻufiʻufi au he poʻuli, ʻe hoko ʻa e pō foki ko e maama ʻo takatakai ʻiate au. ʻIo, ʻoku ʻikai fakafufū meiate koe ʻa e poʻuli. Ka ʻoku maama ʻa e pō ʻo hangē ko e ʻaho. Ko e poʻuli ko e maama, ʻoku na tatau pē kiate koe. He kuo ke maʻu hoku kongaloto, naʻa ke ʻufiʻufi au he manava ʻo ʻeku faʻē. Te u fakamālō kiate koe, he ʻoku ke fakamanavahē mo fakaofo hoku ngaahi. ʻOku fakaofo hoʻo ngaahi ngāue, pea ʻoku ʻilo pau ki ai ʻe hoku laumālie. Naʻe ʻikai fufū hoku sino meiate koe, ʻi he ngaohi au ʻi he lilo. Mateuteu lelei au he ngaahi potu māʻolunga ʻo e fonua. Naʻe ʻafio ho fofonga ʻi hoku sino ʻoku teʻeki fakaʻosi ia. Pea naʻe tohi ʻe hoʻo ngaahi tohi hoku ngaahi kupuʻi sino kotoa pē, ʻa ia naʻe fakatupu fakaholo he teʻeki ai ha kupu ʻe taha. ʻE ʻOtua, hono ʻikai mahuʻinga hoʻo ngaahi fakakaukau kiate au. Fēfē nai hono lahi ʻo ia? Kapau te u lau ia, ʻoku lahi hake hono lau ʻi he ʻoneʻone. ʻOku ou kā hake, ʻoku ou kei ʻiate koe pē. Mālō, kae fai ha hiva ʻa e tamaiki. He te ki vali ke fakafoʻou mo e tatau. ʻIsileli ʻi heʻenau tuʻuta. ʻOtua. ʻI heʻene toki mai ʻetau fononga, ʻo tau lava ki he ngāue ʻo e talaʻofa. ʻI heʻetau fononga. Tau fiefia. ʻI hotau ʻOtua. ʻI heʻene toki mai ʻetau fononga, ʻo tau lava ki he ngāue ʻo e talaʻofa. Ko e ʻāngelo ʻa e ʻOtua. Naʻe muʻomuʻa ʻiate kinautolu. Pea ʻi he ongo mai ʻa e leʻo. Fakafiefia ʻoua ʻe manavahē. Fakafiefia ʻoua ʻe manavahē. Tuʻu fakalongo, leʻo mamata ki he fai fakamoʻui ʻa Sihova. Ko e ʻāngelo ʻa e ʻOtua. Naʻe muʻomuʻa ʻiate kinautolu. Pea ʻi he ongo mai ʻa e leʻo. Fakafiefia ʻoua ʻe manavahē. Tuʻu fakalongo, leʻo mamata ki he fai fakamoʻui ʻa Sihova. Mālō, hiva, hiva. Mo te lava ki ai mai. Māfana. Ka te u lau atu ē. ʻA e monūʻia, ē? Monūʻia. ʻIa Mātiu, 5 ʻo e vahe. Pea ʻi heʻene mamata ki he kakai tokolahi, naʻe ʻalu hake ia ki he moʻunga, nofo hifo ia. Haʻu ʻene kau ākonga kiate ia, lea ia ʻo ne akonaki kiate kinautolu ʻo ne pehē: Monūʻia ʻa e anga vaivai, he ʻoku ʻonautolu ʻa e puleʻanga ʻo e langi. Monūʻia kinautolu ʻoku tangi, he te nau maʻu ʻa e fiemālie. Monūʻia ʻa e anga malū, he te nau maʻu ʻa e fonua. Monūʻia kinautolu ʻoku fiekaia mo fieinua ki he māʻoniʻoni, he te nau fonu ai. Monūʻia e manavaʻofa, he te nau maʻu ʻa e ʻofa. Monūʻia e loto maʻa, he te nau mamata ki he ʻOtua. Monūʻia e fakalelei, he ʻe ui kinautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Monūʻia kinautolu ʻoku fakatangaʻi koeʻuhi ko e māʻoniʻoni, he ko nautolu e puleʻanga ʻo e langi. Monūʻia kinautolu ʻoku manukia, fakatangaʻi mo lohiekina kinautolu he meʻa kovi kotoa pē, koeʻuhi ko au. Fiemālie ʻo fiefia lahi ʻaupito, he ʻoku lahi hoʻomou totongi he langi. Naʻe pehē ʻenau fakatangaʻi e kau palōfita naʻe muʻa ʻiate kimoutolu. Māsima ʻo māmani ʻa kimoutolu, kapau ʻe mole ʻi he māsima hono kona, ʻe toe fakakonaʻi fēfē ʻi he ngatai? ʻOku ʻikai ʻaonga ka ke lī ki tuaʻā, ʻe ke molomolokia ʻe he kakai. Ko e maama ʻo māmani kimoutolu. Ko e kolo ʻoku tuʻu he moʻunga, ʻoku ʻikai faʻa fakapulia ia. Ko e lēsoni tāpuaki ki he Nōmipa. Ko e 6 e vahe. Pea ʻoku ʻi he veesi 22 ki hono 27. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Lea kia ʻĒlone mo hono ngaahi foha ʻo ke pehē, ʻE pehē hoʻomou tāpuaki e fānau ʻa ʻIsileli. Te mou pehē kiate kinautolu, Ke fakamonūʻia koe ʻe Sihova ʻo tauhi koe. Ke tuku ʻe Sihova ke ulo hono fofonga kiate koe, ne ʻaloʻofa kiate koe. Ke hiki hake ʻe Sihova hono fofonga kiate koe, ʻo tuku e fiemālie kiate koe. ʻE te nau tuku hoku huafa ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻe te u fakamonūʻia kinautolu. Mālō. Mālō. Kau lotu pea ke toki fakaʻosi. Taʻefeʻunga. Naʻa ke fokotuʻu e feilaulau ʻaku. Ke fale fehikitaki ho kakai ʻIsileli. Ka nau hū ki potu toputapu. Hū he feilaulau lea ki ai ʻo tapuakiʻi koe. Feilaulau ki he ʻOtua he Laumālie Lavea mo Mafefe. Te nau pālutu leva ʻi he fēsoni pālutuʻanga. Te nau hū atu mo e taʻataʻa ʻi potu tapu. ʻI he potu toputapu. ʻO luluku ia he taloni hoʻo fai meesi. He ʻafioʻanga ʻaloʻofa. Sīsū, ko e fakaʻatuʻi lahi kuo ke fai. Lea ki ai hoʻo mātuʻa. Ko e misiteli lahi ia kuo fai ʻe he ʻOtua. Pea mo Sīsū Kalaisi hono ʻAlo tofu pē taha. Lilingi hono toto ko e huhuʻi. Maumau e fakamolemole angahala. Pea ʻoku mau hū atu he ʻapaʻapangofua e fakalelei lahi kuo ke fai. Naʻe taha pē moʻoni hono ʻuke Mesiā. Ke ʻapai ʻa e mahuʻinga ʻo e tahaʻi ʻaho ko eni. Ko e fiefia ka ko ha fiefia ʻo mau. ʻI heʻene hā hinapaki ʻa e maama kuo tuku ki he funga puha fua. Nautolu ʻoku nau toʻukupu ʻaki ʻa e ongoongolelei e kosipeli ʻi hoʻo fai fakamoʻui ki ho māmani. Mau fakafetaʻi lahi, mālō ʻaupito e fakamāʻopoʻopo e fāmili. Mālō. Pea mo e kāinga. Pea mo e siasi. Ko e ʻOtua ko eni. Ko e aʻusia ʻe hoʻo Tamai ʻo e ʻEiki. Lehopoame Tongaolevai Toʻa. ʻA e taʻu 98. Mālō. Kātoa ʻa e Tuʻapulelulu ko eni. ʻAho 8 eni ʻo Siulai. ʻO e 2022. Mālō. Ko ia ko e fai pē ko e lakanga kuo ke tuku mai. ʻOku ou fakafetaʻi mālō ʻaupito ʻa e muimui pea ke fakalava. Ke fai atu e lotu hiki e feilaulau. Ko ia ʻoku ou fakafetaʻi mālō ʻaupito ʻoku malu ʻa e toenga e fāmili. Nautolu ko e tuʻu ai e tuʻunga ʻo e ʻEiki Maama. Nautolu ʻoku kei pukepuke ʻa e ʻulumotuʻa. Pea mau toki vaʻavaʻa mei ai he ko e tangata. Mei he ʻotu Tonga ki Haʻamoa, ʻi Nuʻusila ni, tapa pē, pea pehē ki he siasi. Fakafetaʻi fakamālō atu fakalaumālie lelei ko e tangataʻeiki Palesiteni. Pea mālō ʻaupito e ʻofa, mālō e fakamanatu ki Kalevale. ʻOku kei manatua ai ʻa e Tamai ʻo e ʻEiki ko homou kaungā hau he laʻi toputapu e lotu. Mau matangāue pē mo fiefia. Fai hapai e feilaulau mo e fakafetaʻi. Mālō ʻoku malu ʻa e Sekelitali Lahi. ʻA e ʻumaʻā ko e pule, ʻAlekita Pule, ʻa e kau pule ngaahi vahefonua. ʻOku hulu ni atu he lotu masiva ʻa e fāmili he ʻaho ni. ʻA ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō atu. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē ʻa e fanga tehina. Mālō ʻoku kei fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻa e fanga tuofāfine. Kae ʻumaʻā siʻenau fānau. Mo kimautolu ko eni ʻoku ʻi heni. ʻIkai ke tuku ha lelei kae fakahoko ha vaivai. Ka kapa e loto ki he lelei kuo ke hanga ʻo teunga ka kuo ke ʻosi fakatāpuʻi pē ʻemau moʻui. He ngaahi potu fakalangi, he tāpuaki fakalaumālie, ʻoku ke finangalo. Ha kakai kuo ke hanga ʻo huhuʻi, pea piki mo tui ʻo falala ki he ʻAfiona. Ke nau tuʻu taʻehalaia he ʻao ʻo e ʻOtua tapuhā. Koeʻuhi pē ko e ʻofa. Mau moʻui ko e ʻofa pē ʻi he tui. ʻA e feitaulalo, naʻa lau ʻa e fakahohaʻa ʻa e tangata efu pea vaivai. Mataʻi-fetonga finangalo ʻa e ʻAfiona. ʻIate ia ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni mo e taki. Kaveinga pea mo e takiekina ʻoku ke fai. Fakamalumalu tuʻu maʻu he ngaahi ʻaho e fiefia. Ke ke ʻafio kiate ia ʻo fakamonūʻia. Ke ke ʻafio kiate ia ke ʻaloʻofa ʻo tāpuekina. ʻAfio kiate ia foaki e fiemālie. Pea mau lotu mo tuku atu ki he ʻAfiona fakamolemole. Lotu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi. Mālō. Mālō. ʻOfa lahi ʻa e ʻEiki. ʻIo. Anu kakau ai e ʻaho fakakoloa ko eni. Naʻa ʻaloʻofa ke aʻusia ʻa e taʻu lahi ko eni ko e taʻu 95. ʻIo. Lave ai e fai fatongia mai ʻo e ʻaho. Mālō. Mau hanga atu ʻEiki. Pea mo ʻemau ngāue vaivai kuo fakahoko. ʻIo. Pea ko e kelesi homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai. ʻE ke feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAloʻofa, mātuʻaki fai manavaʻofa. Ke ʻafio tuʻu maʻu hoʻomou Tamai ʻo e ʻEiki ni. Pea mo e hoko atu ʻo e fononga, fuʻu taʻu lahi kuo foaki ko e taʻu 95. Kae ʻumaʻā e faifekau pule, pea mo e siʻi kau fineʻeiki ʻo e siasi, fānau kātoa, mautolu ni hono kotoa, ʻaloʻofa ʻEiki pea ʻoua naʻa hili, ʻaloʻofa kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Taimi eni. Ke fai ai e tutu ʻo mou keke. taimi eni ke tuku e pike, ko toto. Ia. Ko e pike eni tau tuku ē. Ko ia. ʻIo, taimi eni ke puto. ʻIo, ʻio. Not bad for 95, eh? Happy birthday to you. Happy birthday, dear Grandpa. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Grandpa. Happy long life to you. Hooray! Mālō. Mālō ʻaupito. Ka tulou atu pē. Ko eni kuo lava e lotuʻi e ʻaho e tangataʻeiki. Ko ia, ʻe fakatulou atu koeʻuhi ko e mītia ko eni fai e tamaiki. ʻOku pehē foki ia ke tau ʻi he fāmili. Ke aʻu atu ki he ngaahi kupu kotoa ʻoku nau fakaʻamua mai meʻa. Ko ia ʻoku fai e talamokapui. Mou ʻilo pē ko ʻene ʻalu he ngaluʻea ʻoku kehe ange ia he ʻoku ʻi ai hono tangata ʻo ʻene fetuku. ʻA māmani, pea mo hono ʻea, ʻosi tuʻutuʻuni hono kakai ko ia. Pea tau toe kiʻi ueʻi kehe pē, kuo tau ʻalu kehe. Mālō. Ka ʻoku tau fakafetaʻi, mālō ʻofa ʻEiki. ʻOku ʻofa atu ʻaupito ki he ʻEiki Maama. Ko e ʻulumotuʻa, mo e kāinga ofi ʻaupito. Ko e ʻaho ni ke toki fai ʻa e tau pāpakiu, kātoanga fakafiefia ko ē ʻi he ʻaho Tokonaki. ʻIkai ke ʻi ai ha toe konga ʻe taha. Telia naʻa ke haʻu ʻi ha faʻahinga fakakaukau, ko ʻetau koloa pē. Ka ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa ia ʻoku teu ʻe he tehina tangataʻeiki ko Nuku. ʻOku teuteu foʻi pateta ʻa Tokonaki mo ʻAlipate. ʻOku ʻikai ke tohi fakaafe ia. Haʻu e haʻu, haʻu e ʻauhē mo e hākua. Tau fakafetaʻi pē mo fakamālō. ʻO tatau pē ki he siasi, tatau ki he fāmili. ʻIa ko ia pē fakamālō atu. Ko maau pē ki Manioke ʻo tatali ki ai. ʻIa ko ia e kiʻi pāpakiu ʻi tuʻa hē. ʻOku fai mai e tamale. ʻE mou toki hū atu he kiʻi toenga e holo. ʻO fai ai kiʻi faiva e tamaiki. ʻIa. Naʻa nau akoako pē ʻo fakaʻamu mai ke ʻaho ni ka nau tā e faiva. ʻIa ko ia. Ko e sai pē ʻetau feohi ka ʻoku lahi he te u lahi lahi ʻeku faʻa fakatokanga. Ko ia, ko ia, ko hoku ki heni kāinga ofi ʻo Toʻa. Ko hono, ʻo ʻUlupano. Taʻu 96 ia, he Māhina ni ʻa pē ko e māhina ka tuʻu. ʻOku ʻi ai ʻene, ʻa e ʻofefine, hono ʻofefine ʻoku ʻi heni ʻiate kitautolu ko Lina. Ko e haʻu mo Senetute ʻa Noa. Mālō. ʻOku sai ia. Tuʻu hake pē Lina ke haʻu ki hē ʻo sio ke sio ʻaki e tamaiki ko e fāmili Haʻamoa ia ʻo Toa. Mālō. Ko ia, ko e mālō ʻaupito Lina siʻo lava mai. Ko ia. Ia. Pea ko eni kuo lava. Lina, you can come to the middle and show yourself to the youth. Yeah, but here someone, with someone. Lina, Lina. ʻOku sai, ʻoku sai e holo ē, ʻa e tā e kalasi. Tuʻu atu ai pē hena feinga tafaʻaki sio. ʻIta ko ʻapi pē. Lele mele. Hello. Good to see you. Yeah, I'll be outside and get some. Take a photo. You know what I call this lady? The dancing. Yeah. It's Grandpa Samoan class. That's my grandma. And her mom gonna be 96 next month. I'm the daughter of Sylvia. Oh. Tuʻu ai ia. Masi, ko so na kaka tuʻu ai pē. Come on, Pepe. Karen! Yeah, you want to try? Oh, sorry. Karen? Yeah, you go take a photo after Isa. Ah, yeah, yeah. Just for you and Grandpa. Wow. Never mind. Next day. I tried to bring her on Saturday. All of you guys, eh? Yeah, I asked her. Sometimes, you know, the old My oldest sister. 81, she's Do you want to throw a loan on Grandpa? ʻIo, ko ʻUlupanofo, ko e Samaia, I think he's the one with photo of her and ko e brother ʻo ʻUlupanofo. Haʻu mei ai. Just for one. Lahi ʻa ʻUlupano, pea haʻu ia mo siʻi ʻa ʻUlupano. ʻIo, ko ʻUlupano ko e haʻu. Ko ʻAle ki lalo. Noa, ʻalu ke tā mo pa, mo tā. Tau tala mo Luisa. Where's nine? Noa. Noa. I know, big Tongan people, eh? Okay, yeah. Chan, go there. Oh, okay, Marutko. The best school in Auckland. It's okay, no. We're doing this, eh? You don't have to go live for the performance. Just go live on Saturday.